Ziang ruangah ralhrang pawl an thazaang a cak ih khuapi an la sal thei? 2024 kum ih Operation hminthang zet 1027 Operation fehpi a si lai ah ralhrang pawl in sakhan le khuapi tam zet an suahsan. Asinain kum khat a rei hnu, 2025 le 2026 ah ralhrang pawl in khuapi 20 an la sal thei. Ziangmi saw thil danglamnak thleng? Ziang ruangah saw ralhrang pawl in napin operation an fehpi ih an cak sal? 2024 ah ralhrang pawl in khuapi pali lawng an la thei. 2025 le 2026 May thla tiangah a zaten khuapi 24 an la zo. Dothlengnak tuartu pawl in khuapi 104 an lakmi sungah khuapi 80 lawng an thunun thei. Dothlengnak a danglamnak hmun cu Mandalay ramṭhen le Sagaing ramṭhen ah a si. Mandalay ramṭhen sungih dothlengnak tuartu pawl ih an thununmi Irrawaddy tiva kap tluan ih khuapi pawl ah ralhrang pawl in operation an tuah ih nikum ihsin 2026 kum thawk tiangah danglamnak nasa zet a thleng. A hmaisa bik ih danglamnak khuapi an sunmi cu Mandalay ramṭhen thawn a nai bik Mekṭaya peng a si. Nikum kum cem lamah Mekṭaya peng zaten ralhrang pawl in an la thluh. Mekṭaya peng an lak hnuah Sinku peng ah operation an fehpi sal. November 2025 thla khat zikte nasa zet ih kah awknak a um hnuah ralhrang pawl in Sinku khuapi an la thei. Cuih hnuah Mandalay ramṭhen sungih dothlengnak tuartu pawl ih thununmi umsun Takawng khuapi khal operation an fehpi sal. Kum khatnak ih tam dothlengnak tuartu pawl ih an thununmi cu 2026 March thla ah Takawng peng pumpi ralhrang pawl in an la sal thei. Ralhrang pawl ih operation kan zoh sal asile Takawng, Thicheng, Indo le Molu khuapi an lak hnuah Mandalay le Myitkyina lamzin tluan ah nasa zetin operation an tuah ti kan hmu thei. Thicheng khuapi an lak hnu April thla ah Indo khuapi an la sal. Cuihsin Kachin ramkulh Molu khuapi an la bet. Himi lamzin tluan pawl an lak hnuah Mandalay le Kachin ramkulh lamzinpi an ong sal. Asinain himi zawn ah thusuhnak a um thei. A liam ciami kum khat luan ah operation cak zet le rang zet rak fehpitu dothlengnak tuahtu pawl in 2025 le 2026 ah khuapi an suahsan ih tung an sip. Dothlengnak hliakhlaitu pawl ih relmi cu China a rawlawk ruangah a si. 2024 kum cem lamah China in ramri sumdawnnak on sal a duh ruangah Shan ramkulh saklam Northern Alliance pawl cu do awknak a rang thei bik ih cawl ding, khuapi la bet nawn lo dingin nornak a tuah. Cuvek ih China a rawlawk ruangah hmun tam sawn ah do awknak a cawl. Boruak a dai lai fangte ah ralhrang pawl in thawthawt ding an nei sal ih operation an tuah ciamco. Cu lawng a si hrih lo. Hrilawknak an tuah hnu April thla ah cozah thar a ding ih ralhrang pawl in operation nasa sinsin in an tuah. Lo theih lo ih ralhrang ṭuan ding an lakmi pawl cu ralram ah an kuat. Mipum thazaang tam zet in ralhmai an nor hlei ah sun le zan khalah vanzo in bom a thlak ciamco. Cun 2025 ah Russia le China hnen ihsin an leimi drone cangkang zetzet an hmang. Hivek ih drone cangkang zet le vanzam nasa zet ih an hman ruangah ralhrang pawl in do awknak hmun ah nehnak an hmu vivo. Hi operation ruangah ramri kiangkap ih khuapi pawl khal an la sal thei vivo. Ralhrang pawl in April ni 25 ah Falam khuapi an la. Falam an lak ihsin ni 20 hnuah Tonzang khuapi an la sal. Cuvek thotho in Myanmar le Thailand ramri sumdawnnak Mawṭawng khuapi khal KNU kut sung ihsin an laksak. Asinain thawmvang a nat hehu vekin ralhrang pawl ih beisei vek cun thil a thleng thluh hrih lo. Ralhrang pawl in khuapi an la thei ko nain a hleice ih lamzinpi pawl an la thluh thei hrih lo. Ramri miphun hriamkai pawl le dothlengnak tuahtu hriamkai ṭangtlang pawl in a thupthiar in an do rero ruangah ralhrang pawl cu hnangam tein hmunkhat le hmunkhat an hlehka thei lo. Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Chin, Kachin, Karenni le Rakhine ramkulh ah nasa zetin operation an tuah. Interim Executive Council of Karenni State thusim theinak ṭuanvo neitu U Bangya Khun Aung in Karenni hmunram ah nasa zet kah awknak a um. Hmunram laksalmi khal an nei. Asinain zohman um lonak a si. Hmunla ihsi thuhla rak theitu hrangah cun dothlengnak tuahtu pawl cu an sung zo tiin an ruat men thei. Hmun hrekkhat ahcun a thupimi peksalmi kan nei tiin Myanmar Now hnenah a sim. Ralhrang pawl in khuapi lak ih mipi uk kaihhruainak tuah dingin an zuam rero nain lamzinpi pawl an thunun thluh thei hrih lo ih dothlengnak tuahtu pawl ih kah an tong rero. ralhrang pawl ih supply mawtaw bom an rak puah. A thupthiar in dothlengnak tuahtu pawl in an kap rero. May thla sung khalah Sagaing ramṭhen Pinsaingci palik sakhan, Magway ramṭhen Tayakan sakhan a thupi zetmi khal dothlengnak tuahtu pawl in an laksak ve. 2026 May thla cem tiang do awknak thlir sal tikah ralhrang pawl in operation nasa zet in an tuah. Hmunram lakmi khal an nei nain felfai zet ih hmunram lak thluh theimi an nei lo. Khatlam khatlam in nasa zet in an kap aw rero, tiah hliakhlaitu pawl in an sim.